Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non kimi alarm arjan, alarm arjan amen ke lalo, Joy Joy Pen Le. Labangso alarm arjan trailer mate promo video klang-iklo, lasi pini ke labangso avideo aphuthak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start-ik lonang. Labangso alarm arjan along chepajan atum ke lahei henlo. Non nangpachethangnei actress mate arje kemenei chepajan abangpi, alangli amen ke Ristina Phangchopi. Ristina Phangchopi aphan ilitum labangso alarm arjan along alangli chepajan theklongji. Labangso alarm arjan along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Gautam Terang. Gautam Terang aphan sitame ilitum labangso alarm arjan along alangli chepajan theklongji. Lapen kachethangnei TikTok actor alangli amen ke Rangmukrang Rongphar. Alangliphan sitame labangso alarm arjan along ilitum theklongji. Labangso alarm arjan along kelun atum mate singer atum amen ke lahei henlo, Zubeen Garg lapen Pokhila Lektipi. Alangtum asisi ilitum labangso alarm arjan along ilitum arju-ik longpo. Labangso alarm arjan aphan mohor kenepdun abangphu amen ke lalo Montu Kro lapen producer abangphu amen ke lalo Longsing Teron. Nanglitum labangso alarm arjan mo lang-ikji pulote official LST Enterprise YouTube channel alongsi nanglitum lang-ik longpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen non nangpachethangnei video hai mate actor actress avideo lang-ik verete, nanglitum Handshake channel official subscribe iknon lapen like ta pi-iknon lapen comment abang ta ningje-ik ri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.